Hello viewers, aji laga video te etia moi pra screen te dekhai dia summon letter laga khobor enaka janai dibole mon jai ase. Naginimora laga Konyak Union Unit, KU unit khan pra Mister Thamlong Phom ke summon letter dia thakise. Huna hisab te Mister Thamlong Phom pra tai officially visit kura time te Naginimora citizens khan ke defame kuri kena ekta video social media te viral kuri dia nimite Konyak Union Unit Naginimora khan pra tai ke etu letter tu likha thakise. Huna hisab te moikhan sob pra juakali 15 August din te India Independence Day tu alag alag jaga te moikhan sob pra celebrate kurise. To Naginimora te etu laga celebration chief guest nimite P Pangtik Phom MLA tai ke mata thakise. To huna hisab te Mister Thamlong Phom bi chief guest ke accompany kuri kena aha thakise. To Konyak Union Unit Naginimora khan pra koa tu hoile 24 hours majo te Thamlong Phom tu hoile union osor te appear hobo lage. Enaka appear hoa nai koile to directly Naginimora citizens khan ke challenge kura hobo koi kena Konyak Union Unit Naginimora khan pra Mister Thamlong ke summon letter lekha thakise. So viewers, etia Mister Thamlong Phom pra ki video bonai kena viral kuri dia nimite Naginimora Konyak Union Unit khan pra tai ke summon letter dise. Etia video clip pra moikhan ene jani jabo. Acha, ami khan kali Independence Day ase, chief guest karne ahise yate Naginimora te. Ami khan la chief guest lot ahise, moikhan 30 40 manu ahise. Ami khan ghumabole jaga charibi, bhat khabole, puri khabole jaga bi napai na bera ase. Naginimora sorom kotha ase etu, kun la jaga ase? Olop bi etu toh khushi pa nai de. Etu Naginimora la manu khan guest house bi ekta bi nai, hotel bi nai kuishe, ekta bi hotel bisare, man etu hotel ase naki koina hudishe, hotel bi, hotel nai kuishe etu bi. Kineka etu manu khan, bahar manu khan kina ahi kena, kina bohibo etu jaga te? Are, bisna ulai ulai kena tel bi khotom hoi ase, sabi toh. AC jolai jolai kena. So viewers, moikhan ketia alag jaga te jabo, etu time te inconveniences bi face kuribo koi kena moikhan prepare kurina jabo lage. Viewers, moikhan sob pra jana, 14 August aro 15 August, etu consecutive 2 days te moikhan 14 August te Naga Independence Day manise, aro 15 August te India Independence Day manise. Etu pra ki jani, sob jaga te nohoile bi niju niju jaga te, alag alag jaga te dukan khan hobi, ki business ase, etu toh shutdown hoi kena bi thakibo pare. Etu pra etia moi pra koa nishina, moikhan ketia alag jaga te jabo, tate toh hoile sob jaga toh convenient hobo pare koi kena nabhabibo lage. Inconveniences toh thakibole ase, toh moikhan etu ke adjust kuribo lage, aro moikhan etu ke adapt kuribole try kuribo lage. Toh apna khan bi koi sabi, Mister Thamlong Phom pra Naginimora citizen khan ke etia video te moi dekhai dise, eneka koa toh right na wrong ase? Toh apna khan bi moi laga comment section te kobo. Aji Mister Thamlong Phom opor te Konyak Union Unit Naginimora khan pra tai ke summon letter dia apna khan sob ke etu khobor pra janai di ase.